Hnub no kuv coj peb sawv daws mus saib na. Peb niam Vam Hawj yog lawv muaj mob ces hnub no lawv cov txiv neeb txiv yaig lawv tuaj saib saib lawv kom ua ib tug nyuj dab no na. Ua ib tug yawg laus tsis tau ua nyuj dab no ces hnub no tus kwv tij neej tsa sawv daws lawv thiaj tau tuaj npaj ua nyuj dab thiab npaj tub mov ua no. Tam sim no tus txiv neeb nws tab tom ua neeb ho cov npaj nyob sab nram no. Ces nws kuj ua li no lawm na, nws kuj npaj li no thiab tam sim no lawv sib tham no ntws seb uas yuav ua li cas rau li cas na. Lub ntawm no na yog lub nruas na, lub nruas na, tam sim no lawv tab tom npaj ua lub nruas zoo li no ntag. Ces kwv tij nyob rau lub zos Xas Las na. No ces yog lub nruas na. Tam sim no cov tom no lawv tab tom sib sab laj yuav mus ua lub tsev koos na. Lub tsev koos lawv yuav ua lub ntawd na. Peb niam Vam Hawj nws kuj mob tau tshav yim hnub no lawm thiab yog coj mus hoo mom los lawv kuaj tsis pom qhov mob li thiab ces coj los rau txiv neeb txiv yaig saib no, yog yuav lawv ua nyuj dab no ces teem teem rau ces tam sim no nws kuj kheev lawm thiab yom, ces thiaj li tau yuav ua nyuj dab rau na. Lawv tab tom muab xeeb es pav lub nruas na. Nrov heev ua li koj. Koj yuav pub koob pub coj, pub coj lus, yuav txhom cawv koj hauv tas ces yuav coj nej nkaum paj nkaum npuas no, tau nyuj koj yuav tau npua tod. Ua ces tuaj tus tshav teeb qhuav tus tshav teeb qhia, koj coj hauv kuab yus hauv tshuab tuaj kho, hawm no ib ce cov tsib kaum rau leej cov tsib kaum rau tus nyob tsev nyob tus nyob rau nyob hauv tus no ces yog ib ce cov los koj nrog koj los tod. Txoj no ces ob txhom cawv koj txais koj tau, txoj kev yog liaj koj txais tau nab tau haus, koj tuaj ces koj nqa cov hauv kuab yog hauv tshuaj. Tub mus txog ces mus pw lav, Peb cov mas lawv tsis cia rov qab tsis thiab, ua ib hnub hais kom ob niag nqa txoog caij mus mas. Tsis dab tsi mus ob niag nqa txoog mus mas, tus niam paub na. Niam no hais lus tsis khiav os. Dab tswv, niam los tas lawm hais lus tsis khiav, raws txiv laib noj. Tos tos ces mus tim hauv tag tsua tub kab mus hauv tag tsua ces kuv tso tseg kuv thiaj rov los ua tib pom ces kuv thiaj cia los na. Yog peb tug plaub tug niam li na, kuv tias. Mus coob na nyuj tseev tsawv hab los txog saib. Los kuv rov qab ntsia kuv tso zog li tso yog li kuv, tsis li cas teem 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 kaum. Tag los pom ntawm ntiag twb nkaus, npau mas khoom tas li. Tau loj, tab sis tus tswv hab loj, tus tswv ib los muaj rau tau. No tua laj cov muaj rau tau tsis tas li no. Muaj tab sis ib tug ces loj heev. Tus pem Nkuaj Liab, tus ntawd ces loj tas zog. Nej ces xub 15. Tseem muaj neej noj ntawd ces yus tsawg tua ntag. Tag kis lawv muaj neej noj ntawd ces muab cov npua teb. Ntsia dua na. Tus taab mas taab qhov no, taab qhov no. Ces tib tsis txawj los loj lawm. Kuv ntiv txawm twg mas los mus hauv yog, kuv ncig kuv na, ib puas twg los hauv. Ces no nws mus tsib ncig ne los plaub ncig na, tam sim no los twb los tau peb ncig ncig no lawm na. Pw hauv os. Nti tag nrho ces los yom. Ib no nqa mus rau tom ob daim txiag na. Coj mus tso rau ob daim txiag na tam sim no. Tso rau tom lub tshuav mus yuav nyuj no. Tam sim no coj mus tso rau lub tshuav yuav nyuj na. Tam sim no muab tso rau lub tshuav yuav nyuj lawm na tam sim no. Tus nyuj ces yog tus tom no na. Tus tom no na, lawv thiaj coj los khi rau tom no. Tam sim koj cuaj hnub taij tsis tseg, kaum hmo taij tsis tseg, nyuj kub nto ntuj tub vaj hawj, hnub no nws nrhiav tau dab mab dab suav los yuav coj rau koj ces koj txav nyob txog hawm txog cov li koj li. Koj kab koj kev yuav li tod. Koj txhob koj tuaj ces tuaj ntu tshav teeb kis yog ntu tshav teeb hauv tuaj ces koj cov hauv kuab yog hauv tub tuaj kho 1566 leej, 56 tus kom nyob txeeg nyob tus nyob deb nyob huv, ua kom tau noj tau haus nws npwv los koj nco koj los. Txog los koj cawv, txog los koj cawv. Txhob chim thiaj tau lawm. Niam tij, tus txiv koj nyob ntu tshav teeb khuab ntu tshav teeb kis, koj pab tuaj taij vam hawm no nyuj kub nto ntuj pw saum teb cuaj hnub kaum hmo rau los nws nrhiav tau lam mab lam suav nws coj rau koj nrhiav, koj nqa cuaj hauv kuab yog hauv tshuab tuaj kho nws 1566 leej lawm. Txoj no lawm yog peb txog cawv, koj txais koj thiaj tau tod. Tsis chim kiag koj txais koj tuaj taij tag no ces lawv nrhiav tau. Tuaj ces koj nqa cuaj hauv kuab yog hauv tshuab tuaj nrhiav nws, tuaj kho nws 1566 leej, 1566 nyob txeeg nyob tus nyob deb nyob huv, nws ua tau noj tau haus nws npwv lawm tod. Zaum no koj ua siab niaj siab ntev tos mas, tsis kab kav xwm coj tsiaj los coj rau koj, koj thiaj txais koj thiaj tau. Txais koj koj thiaj tsis txhob yim, zaum no tau lawm. Tsis txhob yim na, zaum no muab coj rau koj dab koj tes. Tus no na, nws tus poj niam mob mob, nws ua nyuj dab rau na. Tam sim no nws tooj txoj hlua nyuj rov qab los rau tus ntawd lawm na tam sim no. Tam sim no nqaij siav los txog lawm na. Tam sim no lawv yuav muab cov nqaij coj los txhoov rau hauv cov tais no na. Lawv cov Hmoob ntawm no yog cov Hmoob ntawm no yog cov Hmoob Yaj 13 txig peb ntsau na. Cov Hmoob Yaj ntawm no nyob rau lub zos Huab Xa Las na. Tam sim no lawv tab tom los txhoov cov nqaij na, txhoov cov nqaij coj los tso rau cov tais ntawm no. Cov Hmoob Yaj ntawm no yog lawv ua yog 13 txig peb ntsau na. Tam sim no lawv pib txhoov lawm na, tam sim no lawv txhoov lub ntsaub ua ntej na. Cov Hmoob Yaj ntawm no na lawv txhoov lub ntsaub ua ntej. Sawv daws sib cog saib na. Tam sim no lawv txhoov laib qhov no ces yuav nqa mus rau lub taws thawj thawj ntawm no lawm. Ua cas lawv ua yuav tsum kom laib 13 daim na. Tam sim no lawv tab tom muab txhoov muab ua kom laib 13 daim coj los tso rau cov tais ntawm no na. Cov tais ntawm no na. Tam sim no nqa cov nqaij coj los tso rau. Cov Hmoob Yaj no lawv ua 13 lub tais thiab lawv coj peb ntsau coj mus tso rau puag tom lub vab tom no na kuv muaj tsa sawv daws na. No yog koj li kev cai, tej lub Hmoob koj li kev cai ua nyuj dab na, nim no yog cov Hmoob Yaj nyob rau sab Npam Xeev teb ntawm no, lawv ua nyuj dab li no na. Cov Hmoob Yaj no lawv kuj yog ib cov Hmoob Yaj uas lawv kuj tsis plawv thiab na, kuv cov neej tsa na kuj txawv zoo nraug thiab. Kuj txawv kawg nkaus li. Tam sim no tab tom tso cov nqaij no rau. Lawv muab lub nrob tas ces lawv muab lub po tas, ces lawv yuav muab lub raum na. Raum tas ces lawv muab cov nqaij, txhoov cov nqaij rau. Lawv muab raum tas ces lawv muab nplaig na, nplaig tas ces siab, nplaig tas ces ntsws yom. Yog hlob koj sim hais saib, hais rau peb, rau qhov no peb sawv daws. Ntsws, ntsws tas ces siab, siab tas ces hnub qes fab tav, qes fab tav tas ces no, hnub qes fab tav tas, hnub qes fab tav lawm ces tau rau lub niag tus po, tas tus po ces mus rau plab laus plab mos, hiuv mos hiuv laus. Tas ces los tas cov ntawd ces mam li los lub ntawm no. Thiab ces mam tas cov ntawd mam los rau txoj hnyuv me nyuam yom. Tas ces tas lawm txoj hnyuv me nyuam ces mam los teeb txim cov tes taw taub hau. Mam los cov tes taw taub hau yom. Tas li ntawd ces tas lawm yom. Teeb cov txim taub hau lawv tas, cov tes taw laus cov tes taw tas ces tas. Ces ntawm tus npua ne yuav ua li cas? Tus npua ces rov qab muab coj los txhoov li no, ces rov qab coj los tso li no, rov qab muab ib yam li nyuj no yom. Tus npua ces ua rawv nraim tib yam li os tus nyuj ntag, tab mas tus npua ua cuaj txig xwb os. Tus npua cuaj txig xwb yom. Npua cuaj txig xwb os, tus nyuj mas thiaj ua 13 txig peb ncau os. 13 txig peb ncau yom, 13 lub tais ces peb ncau ces yog nyob tom lub vab yom. Ces ntawm tus npua ces ua no tas ces muab cov tais ntawm no tshem tawm yom, muab cov nqaij ntawm no tshem tawm tas ces mam li tas ces lais dab, lais dab tus nyuj tag rau tus tuaj yuav nyuj ntawd tag, ces mam li muab tus npua coj txhoov ua txim dua. Npua txhoov ua txim dua ces mam li rov qab los teeb, teeb ces txhoov tib yam li ntawd tas, tab npua mas ua cuaj txig lawm xwb. Npua ces ua cuaj txig lawm xwb yom. Tas tus npua ntawd no ces koj mam los lais tus npua, lais tus npua rau tus uas tuaj ua luag ntawd. Lais tus npua tas ces thiaj tas lawm. Ces txhais tau tias ntawm ob tug no na yom, ces ntawm no ntawm tus no ces nws tuaj yuav tus nyuj ho tus tod ces ua khub tus yuav tus npua puas yog? Tus npua tus ua luag. Ces cai ntawm Hmoob ces yog li no yom. Nco ntsoov li ntawd. Ces ntawm no ces yog cov uas tij Hmoob Yaj uas tsis cev plawv puas yog? Ces lwm cov qhov ne lawv ua li no thiab los yog lawv tsis ua li no, lwm xeem Hmoob a? Lwm xeem Hmoob mas yus tsis paub los. Yog. Paub yus xeem. Tam sim no lawv tso ntshav tej tas ces lawv tso tas ntawm no ces tam sim no peb yuav npaj mus saib txog thaum lawv yuav los laig na. Tam sim no peb mus sib cog saib na, lub taub hau lawv muab tso li no na, muab tso li no. Lub taub hau lawv muab tso li no na, lub no yog lub qab tsaig, lub no yog lub qab tsaig no, lub taub hau nws ko tw na. Ib sab taub hau nyob ntawm no, ib sab taub hau ib lub qhov muag nyob ntawm no thiab. Nws kub nyob ntawd na, nws kub sab tes sab taw lawv muab tso li no na. Tam sim no peb tos tus txiv caj dab mus tos tuaj laig mov tuaj laig zaub na. Tam sim no tau tiav tas lawm na, tus txiv caj dab los nws los laig nqaij rau no na. Tus no tus tswv yog, tus ntawm no yog hu Vam Hawj no na, tus ntawm no tus tswv nws yog tus ntawm no na. Ntawm no yog tus tswv, tus ntawm no yog Vam Hawj no na, tus ntawm no. Ntawm no yog laig txhua txhua tus na. Tus no tus no tab tus no. Tam sim no tus hlob ntawm no tus hnav tsho dawb tus no na, los ua tus laig mov, laig mov thiab laig cawv na. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov Hmoob Yaj nyob rau sab Xam Tawb ntawm no na, ua nyuj dab ces lawv ua li no na kwv tij neej tsa sawv daws yom. Nyuj dab ces ua li no na, tus xav paub xav pom. Cov kwv tij Hmoob Yaj sawv daws nyob rau lub zos no na, tam sim no cov uas tab tom coj noj coj ua nyob rau lub zos ntawm no lawv kuj tsis muaj coob thiab yom. Lawv kuj muaj xws li yog ob peb leeg tam sim no nej pom ntawm no xwb na, cov neeg txwj neeg laus nyob rau lub zos ntawm no lawv kuj coob kawg nkaus li thiab yom, tiam sis mas lub zos no coob kawg nkaus li yom, tiam sis lawv kuj tsis muaj ib tug, lawv kuj tsis muaj ib tug neeg laus li na, tib co neeg hluas xwb thiab yom. Niam txiv los kuj tuag tso lawv tseg tas thiab lawv kuj tshuav ib co li no xwb yom. Tab uas kwv tij Hmoob Yaj ntawm no lawv txiv ces hu ua Nyiaj Huas no na. Thaum ub nws los ntawm lub zos Roob Tauj los nyob rau ntawm lub zos Huab Xas Las ntawm no na kwv tij neej tsa sawv daws yom. Cov kwv tij nyob rau sab Amelikas los nyob qhov twg na nej pom los, ntawm no kuj tseem yog nej cov kwv tij thiab yom. Ntawm no yog nej cov kwv tij na. Muaj coob coob leej cov kwv tij sawv daws nyob rau sab Amelikas lub neej, nej hu xov tooj kuv tias kom thaij sawv daws tau sawv daws saib zaum no. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, cov kwv tij Hmoob Yaj tag nrho ces lawv los nyob tag nrho li no lawm. Lub zos ntawm no kuj yog zos loj kawg thiab tiam sis mas nws muaj ntau xeem Hmoob yom. Cov kwv tij Hmoob Yaj tiag tiag ces nws cov coj noj coj ua ces nyob rau lub zos ntawm no nws muaj xws li no xwb na. Peb cov no yog cov Hmoob Yaj thaum peb txiv peb ntsau na, nej ho yog ces yog quas thuj peb cov no kuj like kuj share thiab kuj xa tuaj rau peb los kuj tau, kuj tuaj nrhiav peb los tau, nyob rau teb chaws twg los tau ib yam. Tam sim no peb los saib rau ntawm qhov maim los rau ntawm uas lub vab ntawm no na, lub vab ntawm no yog qhov ntawm ntawd ncaj ncaj qhov ntawd yog lawv ua rau dab vaj dab tsev na qhov ntawd na. Ho qhov ntawm no yog xeeb teb xeeb chaw na. Ho qhov ntawm no yog dab ntxaug no na. Qhov maim ntawm cov uas kwv tij Hmoob Yaj sawv daws nyob ntawm no lawv laig ces lawv ua li no na. Ib tug ces tus lawv qab ntawd, tus ntawd ces nws laig mov na, tus ua ntej no ces nws yog laig cawv yom. Yog nws ib tsev cuaj tsib kaum rau leej, ib tsev cuaj tsib kaum rau tus, kom yuav nyob dawb nyob huv nyob teeg nyob tus mus noj fab tsis kom nyob fab tsis kom nyob nyob roob, sau nij sau sau dab sau nkaus, tsis tau cuaj nkaus tau noj tau Tuaj saib dab saib qhua, nej tuaj rau teb, laim dej laim cawv rau nej noj nej haus, nej tuaj nej kwv tuaj hauv puab yim hauv tuaj, ib tsev cuaj tsib kaum rau leej, ib tsev cuaj tsib kaum rau tus, nyob dawb nyob huv nyob teeg nyob tus, thov cov sau vij sau sim sau dab sau nkaus kuv tib si, nrog tuaj nrog kuv sib tau noj tau haus li txhua tus na tod. Dab teb dab chaw. Nyob tsees nyob tus nyob dab nyob ua koob laj qab tod Tam sim no peb mus saib lawv tso cov nqaij nyuj tag lawm, tam sim no los muab tus npua los tso na, tus npua ces ho txawv tus nyuj lawm thiab, tus npua ces ho yog cuaj txig xwb na. Yog cuaj lub tais xwb na tus npua yom. Tus npua no lawv rov qab txhoov ib yam li tus nyuj thiab na. Txhais tau tias tus npua ntawm no ces yog muab rau ib tug ntawd na, muab rau ib tug ntawd na. Lawv muab cov nqaij no rov qab coj los tso tag nrho rau yom, tus npua no coj los txhoov ib yam li ntawd coj mus tso tag nrho rau tag ces lawv rov qab los laig ib yam li qub nkaus yom. Ib yam li ntawd tag ces lawv muab tshem tag ces thaum ntawd ces thiaj li tas lawm na.